competencia 4x4, categoría 8 cilindros, desde el Higueronal, allá cerca de Darién. El primer evento de 4x4 para el año 2013. Tenemos aquí en competencia al piloto Eric G, que tiene problemas aquí. Y también a un conocido ya, Jorge NG, que ha tenido grandes participaciones en los eventos de 4x4. Aquí en el recuadro vemos a Eric G totalmente fuera de carrera ya. Y se presta Jorge NG en su primera participación, su primer giro. 1-0-1 fue su tiempo. Y lo tenemos en su segundo giro. Aumentó un segundo a una décima de segundo. 1-0-2 para un total de 2-0-3. Se mantenía allí en competencia. Mucho público para lo que es el 4x4 por primera vez en el Higueronal. Y tenemos a Jonathan Beitia y Raúl Guevara. Así se voltea aquí con la presión que ponía en su auto. Raúl Guevara va a quedar parado en el suampo. Y sigue Jonathan Beitia con un poder impresionante de este auto. Ha tenido buenos triunfos en las competencias de 4x4. El tiempo de Jonathan Beitia para este primer giro, 0.47, un récord para esta pista. Conversamos con Jonathan de su participación. Bueno, mucha confianza en el vehículo, más que todo. Gracias a los padres que tengo, que a mi papá más que todo, que me ha enseñado a manejar. Uno le mete mucho cariño y mucho amor a estos vehículos y por eso que se porta bien siempre, bueno, dando lo mejor de uno como siempre, tratando de rendir siempre, tratar de buscar, obtener buenos premios. Otro de los participantes de la Chorrera Off-Road, Luis Ballesteros, conocido como Peterete, con su auto 8 cilindros, un Jeep CJ. Buena participación para Luis Ballesteros, obteniendo el segundo lugar con tiempo de .58 en el primer giro y 1.04 en el segundo giro. Bueno, sí, me siento muy contento por haber venido de tan lejos, de Chorrera hasta Darién, y valió la pena porque ocupamos el segundo lugar en la categoría de 8 cilindros. Bueno, si Dios quiere, ahí vamos a hacerle otras remodelaciones al carro para que tenga un poquito más de poder en lo que es el lobo. Este es el primer evento de muchos de 4x4 que tendremos aquí en Bandera Cuadros Full Racing.